Hello guys, ini tisha ang tuwi faika kubang wa chajangnai mane arongma angkhai puila nang nungni sanai ang tini oro tam otukha obo hongke muya chakhai siping riwui obo khe polti tai obo khe deneso baja tai phantok baja obo khe sosa obo hongke rice mai tabuk obono ang chanai jotono paioi angkhai tei kaisa kok sanama chuma hongke ang channel no subscribe khaibai di tai ano ang video no naipai khe like di na ta kok di tai je share khai mansa khai di ang video no ano bwskango tei bo agogoi tolangna bagai tai comment bo khai di kaham hamya butoi angkhai ano like di ang tei bo kwbangma video tui hai manani mokon khaioi angkhai tabuk ang chajangnai start khaisini puila no muya chakhaibai ang start khainai muya chakhai siping riwui songmani thok suka
guys mai khatu sa bai kha ang kai mo simina sai malia sosa kai dinosaur okay aku no sa bai kha na hinna no angkai dol rock ani channel no please subscribe khai bai di gobang khai share khai di comment khai di ano busang te body ro hodi tai ang nang bagai katal video ko nani angkai tini ni bagai asuk te na kolom ka